Rheoli dy nerfau mewn cyfweliad. Mae'n hollol naturiol i deimlo'n nerfus cyn cyfweliad a gall hyd yn oed fod yn beth da. Bydd dy nerfau cynhyrchu adrenalin ac os gellir ei sianelu'n effeithiol, gall rhoi hob wedi gymhelliant, brwdfrydedd a hyd yn oed lefelau hyder. Ond os wyt yn teimlo fod y nerfau'n effeithio'r dy berfformiad, rho gynnig i'r canlynol. Ymchwil ar baratoi. Fel rydym wedi pwysleisio'n barod, rhaid paratoi mwyn sicrhau llwyddiant. Bydd ymarfer cwestiynau a gwybod hanes y cwmni nid yn unig yn plesio'r cyfwelydd, ond hefyd gwneud ti deimlo'n fwy hyderus a naturiol wrth ateb cwestiynau. Bod yn bositif. Roedd dim pwynt mynd i gyfweliad mewn ffram feddwl negyddol. Cofio rhaid wedi cael dy wahodd i'r cyfweliad gan fod y cyfwelydd wedi gweld potensial yn dy gais ac eisiau gwybod mwy. Bydd cael sgwrs bositif gyda dy hun neu ddarllen negeseuon ysgogol yn ffordd dda o godi lefel dy hunan gred cyn y diwrnod. Beth o'n newid cefndir dy ffôn i dy hoff neges bositif cyn y diwrnod er mwyn cadw meddylfryd bositif. Wedi llwyddiant. Mae'r ymarfer meddyliol hwn ble rydych chi'n canolbwyntio ar ddychmygu dy berfformiad dymunol mewn sefyllfa dan bwysau mawr fel cyfweliad, yn lleddfu pryder ac yn gwella dy berfformiad yn ôl astudiaethau. Gall yr ymennydd ei gweld hi'n anodd i wahaniaethu rhwng y cof a'r dychymyg, felly gall ailadrodd sut hoffet i'r cyfweliad fynd ddod yn reality. Angen i ti ddod o hyd i leoliad cyfforddus, cael dylygaid y dychmygu'r holl broses yn fanwl iawn cam o'r cam. Dychmyga dy hun yn cerdded i mewn yn hyderus, ateb cwestiynau fel rwyt wedi ymarfer a derbyn y swydd. Iaith y corff. Bydd cyfle iaith y corff gywir nid yn unig effeithio ar yr argraff rwyt yn creu ohono ti dy hun, ond hefyd yn dylanwadu ar sut rwyt yn teimlo. Gall sefyll gyda dy ber yn uchel ac ysgwyddau wedi ymlacio, nyddi dy hyder yr enghraifft. A oeddet ti'n gwybod gall dal ystym corff cryf, ond gan lleied a 2 funud rhoi hob i dy hyder yn syth a gwella dy berfformiad mewn cyfweliad? Beth am drio hyn cyn cerdded drwy drws y tro nesaf? Cymera ddŵr. Fel rheol fyddi di'n cael cynnig dŵr wrth gyrraedd dy gyfweliad. Hyd yn oed os nad wyt yn sychedig, derbynu ar cynnig, gan os wyt yn nerfus mae'n debygol fydd dy geg yn teimlo'n sych, ac felly bydd cael dŵr wrth glaw yn gysur. Os wyt yn dod ar draws cwestiwn anodd, cymera lwc o ddŵr i roi eiliad i dy hun i feddwl am yr ateb perffaith. Amser. Gyrraedd y fod wedi cynllunio dy daith i'r cyfweliad ac yn cyrraedd o leiaf 10 munud yn gynnar. Cofio wenu at bawb rwyt yn dod ar ei traws wrth gyrraedd. Yn naturiol, bydden nhw'n gwenu nôl a gwneud ti deimlo'n fwy cyfforddus. Mae'n naturiol i rithro tra'n teimlo dan bwysau, ond cofio nid ras yw cyfweliad. Mae'n iawn i ti gymryd rhai aliadau i gasglu dy feddyliau cyn ateb cwestiwn heriol. Pob lwc. Cysyllta am gymorth bellach. post@profi.cymru